Dumelang hle metswalle ya rakgadi ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le le hona teng ya le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke wa lona wa ka mehla rakgadi Mamojela Selebalo metswalle ya ka hle ke a tshepa hore le se le atametse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile mme ke a tshepa hore le tshwere dibebele tsa lona hore re tlo ithuta ha mmoho hape letsatsing la kajeno. Baratuwa ba ka a ke tseba hore rakgadi o ya qalle ka lehlaso e le hore re tle re qale ditaba tsa rona ka mafolofolo ha ke re metswalle ya ka ebe ka mora moo re fumana thapelo ebe he ka mora thapelo re tswela pele ka ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno metswalle ya ka hle ha re duleng hantle rakgadi o batla ho utlwa hore na le lona le tseba ho bina na ke kopa re tle re bineng ha mmoho he baratuwa ba ka. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine. I'm gonna let it shine. Amen. He metswalle ya rakgadi jwale he re tlo intsha tlho tsa rona thapelong. Ntate Modimo re a leboha. Re leboha ha re bolokile matsatsi a fitileng fela letsatsing la kajeno. Ntate re a o mema re kopa o tlo be le rona ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana le letsatsing la kajeno o re thuse hore re tle re utlwe re be re etse ka yona. Ntate re a leboha tsohle re di beha taolong ya hao letsatsing la kajeno ka lebaka la Kriste Morena re ho be jwalo. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi rakgadi o se a re rapelletse mme jwale he re tlo bua ditaba tsa rona tsa letsatsi la kajeno re tlo fumana thuto ya rona ya letsatsi la kajeno ha ke re metswalle ya ka eya jwale he metswalle ya ka ke na le potso ke ena he rakgadi o rata ditholwana haholo jwale he metswalle ya ka ke ka hona le tlo kwa ke ntse ke bua ka ditholwana hangatanyana ke kopa hore le tle le ntjwetse he metswalle ya ka hore na difate tsa ditholwana le bone di prunwa ha ele nako e feng difate di prunwa neng metswalle ya ka difate tsa ditholwana hore di tle di behe haholo di prunwa neng mme re hlokomela neng haeba hona le makala a sa beheng a hlokang hore a rengwe makala a sa beheng moo sefateng re a bona neng hore makala a jwalo a tle a rengwe kapo a prunwe re bona neng he metswalle ya ka ke a tseba lona le a tseba le tlo rapela rakgadi jwale he metswalle ya ka hangata le hangata ha difate di se di sa behe hantle di a prunwa difate ha di se di sa behe hantle makala a sakwe hantle a sakwe ebe a pakwa ka thoko makala ano a sa behe ebe he makala ano ha pakwe ka thoko ka mane ra tseba hore re tlo besa ka ona ke patsi ha ke re metswalle ya ka mantswe a mang ha sana molemo hore a tlohellwe a ntse a le sefateng mane hobane ha sa beha jwale metswalle ya ka taba ya rona ke ena he jwale
re tlilo fumana ditaba tsa rona ka mona ka bukeng ya Johanne. Re tlo bala Johanne kgaolo ya 15 e leng 15, ebe re bala temana ya pele le ya bobedi. Jwale metswalle ya ka, re tlilo bua ka ditaba tsena tsa sefate le makala a sa beheng letsatsing la kajeno. Ha ke re metswalle ya ka, eya jwale ke a tseba hore lona mo le dutseng teng le mametse le se le tshwere dibebele tsa lona ebile le di phetlile. Ha ke re metswalle ya ka, jwale rakgadi o tlo re balla he. Jeso ke sefate sa nnete sa morara. Jeso ke sefate sa nnete sa morara. Ke sehloho sa ditaba tsa rona mono kgaolong ya 15 metswalle ya rakgadi. Jwale he re bala ditaba tsa rona, re a qala temaneng ya pele. Ke nna sefate sa nnete sa morara, mme ntate ke molemi. Lekala le leng le le leng le ho nna le sa behe ditholwana o a le poma, mme le leng le le leng le behang ditholwana o a le hlaula hore le tle le behe ditholwana tse ngata ho feta. Jwale he metswalle ya ka, re badile ditemana tsena tse pedi fela. Mona re utlwa Morena Jesu a re ke yena sefate sa nnete sa morara. Molemi ke ntate. A ke re Morena Jesu ha re ke sefate sa nnete sa morara, ha re molemi ke ntate, o bolela hore motho e leng hore o tshepetse ho yena ke ntate Modimo. Ntate wa hae e leng ntate Modimo ke yena molemi wa sefate sena seo e leng mang? E leng Morena Jesu. Hore lekala le leng le le leng le sa beheng o a le poma, kapo ka lentswe le leng o a le rema. Lekala le leng le le leng le sa beheng o a le rema. Le behang o a le hlaola hore le tle le behe haholo. Ha ke re metswalle ya ka, eya jwalo re a tseba le rona hore dijalo tsa rona e ka ba tsa ditholwana, e ka ba tsa eng, re a di hlaolela hore di tle di behe haholo. Empa seo re bonang hore tsena ka nnete ha di sa beha, eba re a di rema, eba ra di fothola hore di tlohe mono serapeng. Ha ke re metswalle ya ka, eya ha e le sefate, makala ana ho sona a se a sa behe re a rema. Ha ke re metswalle ya ka, mme ra tseba hore makala a sa beheng ha a rengwa a se a omeletse, mme re a isa kae? Mollong. Jwale he metswalle ya ka, ditemana tsena tse pedi re ithutile eng ho tsona? Re ithutile metswalle ya ka, ke le jwetseng rakgadi. Rakgadi ena o ithutile taba ke ena he metswalle ya ka. Nna ke ithutile hore mona moo Morena Jesu a re bolellang hore ke yena sefate sa nnete sa morara, molemi ke ntate, e leng hore makala ke bo mang moo? Metswalle ya ka, makala ke bo mang moo sefateng se se Morena Jesu? Makala ke rona. Ha ke re metswalle ya ka, makala ke rona. Mme jwale he re lokela ho beha haholo hore re tle se ke ra rengwa. Ha ke re metswalle ya ka, ra hopola hore rakgadi o itse lekala le rengwang le isiwa mollong. Ha ke re hobane le se le omeletse, ha le na boleng. Lekala lena ha le sa na molemo wa hore be le tlohelletswe sefateng mono, hobane ha le sa ntsha kapa hona ho beha ditholwana. Jwale metswalle ya ka, Morena Jesu ke enwa hore ke yena sefate sa nnete sa morara, e leng hore makala ao a buang ka ona hore ha sa behe a tla rengwa, e leng hore makala ke bo mang metswalle ya ka? Makala ke rona metswalle ya ka. Mme jwale he re lokela ho beha haholo hore re tle se ke ra rengwa hle metswalle ya ka. Yaba re tlo akgelwa kae? Mollong mohlang Morena Jesu a tlang, hobane re a tseba hore Morena Jesu mohlang a tlang ebe jwale ke mohlang kahlolo e tlo tswela pele hodima makala a sa behang, e leng batho ba sa mamelang. Baratuwa ba ka,
ba sa mamelang hore na molao wa ntate Modimo o reng. Jwale he metswalle ya ka, ke kopa hore ho tloha letsatsing la kajeno re be makala a behang haholo sefateng sena seo e leng Morena Jesu. Re be makala a etsang ditholwana tse kgolo, tse nonneng, tse monate, tse leng hore o tla fumana molemo ho tsona. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo. Mme thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona. Mme jwale he baratuwa ba ka, re tlilo ikwala le ho e felehetsa ka thapelo. Ntate Modimo, re a o leboha. Re a o leboha ka thuto ya re sa tswa e fumana re le bana. Re kopa o e hlonolofatse. Ntate a nang le matla ohle, o e hlonolofatse re tle re utlwe se boletsweng ke yona, ebe re etse ka yona. Ntate o tlo be le rona hape ho fihlella nako e tlang ka Kriste Morena. Ha ho be jwalo, amen. Amen. He metswalle ya rakgadi, jwale he baratuwa ba ka, rakgadi hore le be le letsatsi le hlonolofetse ho fihlella nako e tlang. Ntate Modimo a mpolokele lona.